Khwna 19 tarik salmari Khumulwngni motor stand o Tipra Idol season 2 ni final round khlaijaknani thangwi tongo. Obo kheno belai kheno kha kwlai laijak, sabo kwplai wngno, sabo ba harino. Khwna sarikni simungno chengjaknai, abono twino tini TTAADC ni CEM boromgwnang Purna Chandra Jamatia, logio tongo boromgwnang Apon Debbarma song thangwi visit khlaikha, haikhe bo thairok nailaikha, aro swnamjagwi tongmarok haikhe bo jugali khlai tonjakmarok. Abono twino tini ni simungno ready khlai lai tongmani watwi pantoni jorao phano. Haikhe tamo sakha khwnai di TTAADC ni CEM boromgwnang Purna Chandra Jamatia. Tam colour nang kharo. Khwna 19 tarik April 2025, second season ni Tipra Idol grand finale wngnai. Je bono samung rok bahai choli tongkha, visit khainani bagwi phaimani. Oro overall nai tongnai hinkhe chini Lemon Debbarma tei Apon Debbarma, chini sub zonal ni chairman tei YTF ni GS president. Borokno chini ADC ni wngwi je tabok Tipra Idol cholimani no overall samung rok nai khe khai tongmani. Hinkhe tini jehetu office rok bondo ba hothat khlaiwi ang romwi tongmankha, samung rok bahai bo choli tong naigrana hwnwi. Hinkhe motamuti samung to paijakno. Tipra Idol grand finale o je champion wngnai, winner wngnai, bo scooty kaisa manai. O scooty no sponsor khaikha Tara Shankar Motors rok. Tei bo sponsor khainani bagwi bui ready wng tongo, haiphano chini aswk agini simi proper communication wngyani bagwi aswk salai maliya hinkhe rang hinkhe boni loge o 2 lakh tongnai, omo agino announce wngjak. Taklai je Tipra Idol suruni simi je participant rok aswk excited, jotono khatung laijak, kisa masa fees rok bo nakha, haini bagwi je serious borok rok phaikha. Tipra Idol puila o chengmani swkang bui jotono tamo swnai chajak wngwi comment khaio, social media rok sao je development work khai manya, othocho rwchapmung musuimung hinkhe TTAADC song khairogwi chwrairokno omo khai tongo hwnwi, phemlok tongo hwnwi kwbangma allegation rok khainai bo tongo. Hinkhe ang oro jaga sani muchugo, ICA department, Information Cultural Affair. ICA department ni samung wngkha chini culture, chini tradition, chini rwchapmung, chini musuimung, chini mwsamung, chini Tiprasani je agini simi, siri siti ni simi omo hai khe phaimani no promote khaimani. Boni samung si hai je boni phan tongmani no oro jaga si samung ma khainai. Jotono ang buchina baidi hwnwi sanani muchugo je oro jaga ICA ni rang bai oroni o drinking water facility roi maya, lama swnawi maya, tei nini tamo swnai nok bo tang maya, gari bo paiwi maya, omo o doptor ni gari rok bo. Hinkhe omo ICA jehetu boni bagwi si department swnamjak, state o bo naidi borokni kwbangma festival utsob wngo. Hinkhe omo hai kheno chini oro bo ICA department ni hinkhe chini Tiprasa ni rwchanai, musuinai, mwsanai borokni culture tradition no chwng bahai khe promote khainai, bono si chwng ma saktharnai. Hani bagwi no chwng Tipra Idol season 1 to sema o thangkha. Taklai season 2 o chwng belai late wngkha taklai khainani bagwi, khainai khaiya, khainai khaiya, bophuru khainai rok hinwi hwnlaiwi prize rokni bagwi bo. To phano paikha, grand finale ni date wngwi thangmani o swkango bibhinno karone aphuru jorao chwng khaimaliya. Hinkhe khwna jotono phaibaidi, jotono nailainai, grand finale o panch jon tabok participant sok phaikha, mane step by step level par wngwi bo o jaga tabok panch jona sok phaikha. Thangnai bosoro chwng nukha je Tipra Idol o brand bumung mamani pore borok kwbangma India ni je tamo music company rogo borok invite makha, audition makha, omo hai khe borok stage makha. Hachugo kamio je jeswk rwng tongdi, talent wngwi tongdi, nono swba sininai ba? Koisa siniya hai se. Hingke chini Tiprasa rokni bisingo kwbangma rwchapmani o talent tongo, omo chwng bono search khaiwi borokno platform rwnani bagwino o Tipra Idol chengjakmani. Tabok onek upokar wngbaikha je thangnai o participant khainai, contest khainai, borokni bisingo chwng nukha Rupesh Debbarma, Rahel Koloi, nini Priya Jamatia, omo hairok kamio tongmani swba sini ba borokno. Koi se siniya, tabok je panch jon topper o phainai rok, borokno bo agi koi se siniya. Kintu tabok borokno nini Naputi hondi, Hamsrangti hondi, borokno tabok bui sinikha. Tak champion wngmani pore je champion wngnai, winner wngnai, bono teibo kaham khe sininai, borok bwskango borokni career swnamnani bagwi space bo manai. Hingkhe chwng oro jaga naimani je omo hai khe platform rwwi borokno kuchuk karwani. Hani bagwi joto lukurokno phaidi chwng nailainai chini Tiprasani talent no khwna Tipra Idol ni final, grand finale program ni bisingtwi. O sir, khwna kunu kebo nograi rok abo hai phatarni abo hai rok phainai rok. Khwna phatarni nograi rok kunu phaimani kok kwrwikha, jehetu puila o date postpone wng thang paikha, aphuru jorao chwng phatarni mane celebrity rokno twi phaimani bagwi kok salaijak tongmani, haiphano date postpone wngmani bagwi borokno chwng twi phaimanliya.